Kumpipate Laibu nihna bung 1. Elija leh kumpipa Ahazia. Huan Ahab sih nungin Israelte tungah Moabte a hel uhi. Samaria a dan tan tungnung vathangkalh tohlet apan Ahazia a kikhia a, a kihihnat ta hi. Huchiin mi a sawl a, a kiang uah, Kuan unla, hiai ka natna a hoihkhe nawn thei diam? Ekron kho pathian Baal-zebub va dong un, a chi hi. Himahleh Toupa angelin Tisbi mi Elija kiangah, Thou inla, Samaria kumpipa mi sawlte houpih dingin kuan tou inla, a kiang uah, Israel gama Pathian a omlouh ziakin hia Ekron kho pathian Baal-zebub dong dia na hong kuan uh? Toupan hichiin a chi, Na kahtouhna lupna apan na hong kumsuk nawn kei dia, na si ngeingei ding, chiin va genin, a chi hi. Huchiin Elija a kuan ta hi. A mi sawlte a kiangah a hong kik nawn un, a kiang uah, Bang achia ahia na hong kik nawn mawk uh? a chi hi. Amau kiangah, Mi khat hong houpih dingin a hong a, ka kiang uah, Pai inla unla, nou hon sawlpa kumpipa kiangah kik nawn unla, a kiangah, Toupan hichiin a chi, Israel gama Pathian a omlouh ziakin hia Ekron kho pathian Baal-zebub dong dia na sawl? Huchiin na kahtouhna lupna apan na hong kumsuk nawn kei ding a, na si ngeingei ding, chiin va hilh un, a hon chi, a chi uhi. Aman a kiang uah, Nou hon houpih dia hong, huai thute hong hilhpa mi bangchibang ahia oi? a chi hi. Amau a dawng a, Samul puan a kizem ahi, a kawng savun kawnggak in a gak, a chi ua. Aman, Tisbi mi Elija ahi ve, a chi hi. Kumpipan sepaih 50 heutu a heute 50 toh a kiangah a sawl hi. Mualvuma tu Elija kiangah a hoh tou a, aman, Nang Pathian mi kumpipan hong paisuak in, a chi ve, a chi hi. Elija in a dawng a, sepaih 50 heutute kiangah, Pathian mipa ka hih leh van apan mei hong kesuk henla, nangmah leh na heute 50 hong kangmang vek hen, a chi hi. Huchiin van apan mei a hong kia a, amah leh a heute 50 a kangmang vek uhi. A kiangah sepaih 50 heutu dang heutu 50 toh a sawl nawn hi. Aman a kiangah, Nang Pathian mi kumpipa pan hong paisuk meng in, a chi ve, a chi hi. Elija in a dawng a, a kiangah, Pathian mipa ka hih leh van apan mei hong kesuk henla, nang leh na heute 50 hong kangmang vek hen, a chi hi. Huchiin Pathian mei van apan a hong kia a, amah leh a heute 50 a kangmang vek ta uhi. Sepaih 50 dang heutu a heutu 50 toh a sawl nawn a, huai sepaih 50 dang heutu a kuan tou a, Elija ma ah a va khuk din a, a kiangah, Pathian mipa aw, ka hinna leh hiai na sikha mi 50-te hinna na mitmuhin manpha hen. Ngaiin, van apan mei a hong kesuk a, sepaih 50 heutu nihte heutu 50 toh, a 50 uh toh, a heute 50 uh toh a kangmang ta ua. Huaiziakin ka hinna na mitmuhin manpha hen, chiin a ngen hi. Huchiin Toupa angel in Elija kiangah, Kumsukpih in, amaute lau ken, a chi hi. Huchiin a thou a, amah toh kumpipa kiangah a kumsuk khawm uhi. Aman a kiangah, Toupan hichiin a chi, Ekronte pathian Baal-zebub dong dia mite na sawl Israel gama dot ding Pathian a omlouh ziak hia? Huaiziakin na kahtouhna lupna apan na hong kumsuk nawn kei ding a, na si ngeingei ding, a chi hi. Huchiin Elija in a gen Toupa thu bangin a si ta hi. Tapa a neihlouh ziakin Juda kumpipa Jehoshaphat tapa Jehoram kum 2 a lal kumin a sikin Jehoram a lal ta hi. Ahazia thilhih tanchin dangte Israel kumpipate khangthubu ah gelh ahi kei maw?